family ครอบครัว parents พ่อแม่ mother แม่ father พ่อ child เด็ก children เด็กๆ son ลูกชาย daughter ลูกสาว brother พี่ชาย sister พี่สาว siblings พี่น้อง husband สามี wife ภรรยา spouse คู่สมรส grandfather ปู่ grandmother ย่า great grandfather ปู่ทวด great grandmother ย่าทวด grandson หลานชาย granddaughter หลานสาว uncle ลุง aunt ป้า nephew หลานชาย niece หลานสาว cousin ลูกพี่ลูกน้อง relatives ญาติ son-in-law ลูกเขย daughter-in-law ลูกสะใภ้ father-in-law พ่อตา mother-in-law แม่ยาย adoptive parents พ่อแม่บุญธรรม adopted child ลูกบุญธรรม stepfather พ่อเลี้ยง stepmother แม่เลี้ยง stepson ลูกเลี้ยงชาย stepdaughter ลูกเลี้ยงหญิง ครอบครัว family พ่อแม่ parents แม่ mother
พ่อ father, เด็ก child, เด็ก children, ลูกชาย son, ลูกสาว daughter, พี่ชาย brother, พี่สาว sister, พี่น้อง siblings, สามี husband, ภรรยา wife, คู่สมรส spouse, ปู่ grandfather, ย่า grandmother, ปู่ทวด great grandfather, ย่าทวด great grandmother, หลานชาย grandson, หลานสาว granddaughter, ลุง uncle, ป้า aunt, หลานชาย nephew, หลานสาว niece, ลูกพี่ลูกน้อง cousin, ญาติ relatives, ลูกเขย son-in-law, ลูกสะใภ้ daughter-in-law, พ่อตา father-in-law, แม่ยาย mother-in-law, พ่อแม่บุญธรรม adoptive parents, ลูกบุญธรรม adopted child, พ่อเลี้ยง stepfather, แม่เลี้ยง stepmother, ลูกเลี้ยงชาย stepson, ลูกเลี้ยงหญิง stepdaughter,